Jag Han lenge på kanten er Alexander Mar Steinarsson fra Island. Þetta er svo fallegt að horfa á borgarbíl dansa sig í gegnum braut. Hey, hóðu maður, hvað er þetta að fara? Stansi! Og hann fer svo sannlega all in og tekur hérna með sér svoleiðis hvert bjargið á fætur öðru. Hann var nú að fara að gera þetta, þetta gerir þetta ekki hlutubröð. Já, það er bra. Aðeins að leggja hann.